Arkadaşlar uzun bir süredir video çekmiyordum. Şimdi yeniden başladık. Oyun videosuyla beraber karşınızdayım. Şöyle fazla binaların olduğu yerleri atlıyorum ben. Kendisi oldukça fazla kalıyor. Sonra Fatih'in atlamışlar. Oynadığı Fairy var, yani PUBG'ye benzer bir oyun. Ve çok da benim güzel çok iyi oynadığım bir oyun. Yani biraz güzelim. Kendimi de güzelleştireceğim. Orada birileri var. Hemen şuradan kendimi koruyacak bir silah alsam. Tamam, silahımız var. Öldürebilirsem öldüreceğim onları. Öldürebilirsem onları öldüreceğim. İnşallah arkadan gelip birileri sıkmaz. Şimdi tekrar canlandık. İyi ki böyle bir hak var. Yani buraya geri atlayacağız. Adamların içine atlamayız. Adamların içine atlıyoruz arkadaşlar. Adamlar beni de gördü. İlk başta böyle başladık. Şimdi kötü başladık. Tekrardan oynayacağız. İlk başta kötü başladık. İnşallah güzelleşeceğiz. Hadi yani. Adamın ismi öldürdü vallahi. Adam iyi oynuyormuş. Ya bu sefer tehlikeli alanın orta kısımlarına atlayacağız bu sefer. Şöyle özür dilerim, çok ses geliyor etraftan. Başka odaya geçme şansım yok. Yeniden başlıyoruz oyuna. Fairy Fire'da ortalara ve kimsenin olmadığı alanlara atlayacağız arkadaşlar. Hemen başlasın. Ya videoyu çok uzun yapmayacağım çünkü zaman yetmiyor. YouTube atacak zaman yetmiyor. Ben de bir türlü silah alamadım böyle oyunlarda. O bir şu ortalara atlayacağız. Battle Royale'de tarzını konuştur. Burada atlayalım. İnşallah burada hiç kimse yoktur. Yani kimse yok diye gördük. Bütün adam herkes buradan çıkıyormuş. Ne bileyim. Nasıl yerdeyiz lan biz? Nasıl bir yere düştüm lan? Ya buradan çıkmanın bir yolunu buluruz lan. Aha. Evet, kendimizi koruyacak eşyalar aldığımıza göre bakalım bunda ne var ne yok. Biri mi var? Güzel, biri mi var? Bir sesi geldi. Çıkacağım. Bakacağım.
Görünmedi. Oraya var. Oraya böyle geldi arkadaşlar. Gel lan buraya. Şuradan. Ya onu kafama taktım. Öldüm sonra öldüreyim. Başka yerden de vurun yemeyek. Arkayı falan kollayalım. Biricik ile aldık. Biricik ile aldık. Şu sağlık kiti falan alacağız. Şu sağlık kitini de alalım. Yine bir yerden sıkıyor. Orada gördüm. Double kill. Kilimiz var. Adamı tekte vurduk. Yanlış görmediysem. Etrafa kollayarak gidelim arkadaşlar. Evet. İşte şu ana kadar güzel başladık diyebiliriz. İnşallah böyle güzel gideriz. Tamam. Tamam şimdi arkadaşlar gidebiliriz. Şey gördünüz mü, orada birisi var. Kaçıyor. Onu ben vururum. Dur. Ne bu da kardeşim? Adam buradaydı. Buradan sus gitti. Adam burada. Triple kill. Koydum adamı vurmayı. Vurdum. Orada biri var. Quadra kill. Dominating. Ama ben de yutamayacağım. Anneanne yutacağım. Anneanne yutmaya başlayacağım. Evet, çok ses geliyor. Çok özür dilerim. Vurma. Burada çıkıyorum. Mesela çok ses geliyor. Çok özür dilerim. Ne oldu lan? Arkadaşlar öldün mü? Arkadaşlar ben öldüm mü? Ha, biraz. Oyunum girmiş. Ay kardeşim girmiş bu oyuna. Ondan benim hesabımı kapattı. Ne oynamak istiyor bu oyunu? O Dur. Az önceki oyuna devam edeceğiz inşallah. Devam edemeyeceğiz galiba. Hep şu kardeşim yüzünden. Aşağı devam ettik, tamam. Çok iyi, çok iyi. Oradakine vurmayalım da. Oradaki yok, tamam, şunu vuralım akşam önce. Bunu kafama koydum. Onu kafama koydum, önce onu vuracağım. Nerede ki? Buraya kaçtı.
Arkadaşlar orada. Unstoppable. Aha. Nerede lan? Aha arkadaşlar orada. Rampage. Büyüğünü düşüyor. Ama dedim Hayır. Arkadaşlar oyuna çok güzel başladık. Arkadaşlar babam bizim muhabbet kuşunu çıkaracak. Onunla konuşuyor. Bizim şeyi çıkaracak. Kuşu orada biliyor. Killing spree. Ya, çok iyi başladık oyuna. Neredeyse biliyorsanız Batur Game'i PUBG oynuyor. Onun gibi başladık diyebilirim. İlk oyun. Ben de oyunu daha yeni yüklediğim. Oyunu daha yeni yüklediğim için böyle birazcık kolay. Belki ileride biraz zorlaşır. Mavi alan geliyormuş görmedim. Kaçıyoruz inşallah yakalanmayız mavi alanı. Haritaya bakalım. Alan çok az kalmış lan. Kazanırım ben bu oyunu. Orada biri var. Bak. Düğme geçiyorum arkadaşlar ama düğmemiyorum. Bu ne olur? Killing spree. Koşar. Suyuyla geliyor birisi. Eyvah, sürü var. Sürü. Sürü gördüm. Ha? Tamam. Arkadaşlar bu gidiyor. İşte vallahi bu değil. Çok güzel gidiyorduk. Yavaş yavaş böyle gebereceğiz. Geberdik. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.